que Saint-Michel-des-Saints, samedi matin, 6h10. On s'en va pêcher. La chaloupe est à l'eau, on finit notre café. On s'est couché tard hier. On a pêché jusqu'au coucher du soleil. On a pogné 3 petits poissons. Mais on a soupé après à tirer du fusil. Tu sais qu'est-ce que c'est? Mais peut-être que c'est ça. Fait que là, on finit notre café puis on s'en va pêcher. Fait qu'on vous revient avec ça. Un petit. Yeah! Ah, yeah. Ça commence bien. Yeah, first fish of the day. First fish of the day. Little Brock. Il est pas content? Bye bye, petit brochet. Bye, mon ami. Yeah! Yeah. Yeah. Brochet? Ouais. Ah, il est pas gros. Ouais, vas-y. Ah, il est beau, lui. Ouais, c'est un beau, hein? C'est le plus beau qu'on a pogné à date, hein? Hey, une photo pour celle-là. Ça sent fort le brochet, hein, comparé là. Ah ben, oh, attends, j'ai mis dégueulasse. Là? Oui, elle est. Oh, oui. Moi, c'est ça, tu m'as C'est petit, là. Oh, non, c'est pas tant gros. C'est combatif, là, mais. Oh, c'est un achat. Oh, yeah, man! Wow, yeah! All right. Yeah. Je dépose ça. Ah, il est décroché, man. Décroché tout seul. Hey, est-ce que j'ai des hameçons dans les pieds? Là, tu juste catch. Ah non, je catch and release. Non, moi, tu dis. Ben, prendre le tour. Pogner la photo. Yeah. Une belle photo, attends. Hein? Je vais en prendre une moto. Non, mais fais juste ça. Fais-moi une belle. Mettre ça. Ça de même, je vais sortir la photo. La vidéo. Bah, bête, c'est pas ça. J'ai bien l'impression que les couleurs qui sont bonnes à soir, c'est Fire Tiger, là. OK, il y a un castor là-bas. Soit un castor ou une... Ouais, une loutre. Ah, il aurait claqué. Yeah. Oh, yeah! Oh! Oh, ça a l'air beau. J'ai un petit brochet. Je m'en... Il a pris? Non, je pense pas, il est trop petit. Ici, mais d'énergie. Yeah, je l'ai vu attaquer, je m'en avais levé mon leurre pour le sortir de l'eau. C'est vrai, mon gars, c'était la dernière seconde, hein? Ouais. Yeah. Ici, pendant la crise de bout, mon gars avait essayé de nous prendre dans la bouche. Hein?
C'est ça, les brochets. C'est sournois, là. Puis elle m'a donné tard. Je veux pas te faire mal, là. Attends une minute. OK. Hey, mon petit bonhomme. Une photo? Ma petite... C'est pas ça. Moi, j'ai zoomé tantôt, là. Belle photo. Au début, il y avait le doigt dedans. Petite brise. Fish on. Fish on. Plus sérieux? Ouais. Yeah. Oh, c'est un beau ça, man. Ouais? Ah ouais, il tire, lui. Beau bracket? Ah, sûrement. Il est puissant, là. Oh, ouais, dans la pas bien. Ah, il est pas si gros. Ah, il y a de la Yeah. Ah, il est beau, par exemple. Il a des belles couleurs, lui. Il est plus gris que l'autre, hein? Ah, ouais, il est plus gris que l'autre, un peu. Donne-moi ça. Yeah, baby! Tu fais une photo? Ben, certain! Une vidéo? Certain! Moi, je vidéo tout le temps. C'est bon. Oh, gars, il s'est décroché. Yeah! Yeah, yeah. Oui, mon ami. On immortalise ce moment. Ah, il a déjà été pêché, lui. Non, il est piqué. Gazé le bord de la bouche. Et ça. Oui, ici. J'ai été pêché. Yeah. Yeah! Bye bye, amigo. Oh, attends une minute, là. Yep, fish on. Fish on? Oh yeah. Oh! Ah ouais. Oh! Ah ouais, puis ça la prise. Ouais. Oh! Hey, c'est beau ça! Je pensais le plus beau. Je pensais le plus beau à date. Il avait faim, lui. Il l'a avalé en calice. Yeah. Je pense que c'est le plus beau à date. Ah, c'est un beau. Oh, OK. Mais là, mets-les là, là, m'a prendre mes pinces. J'aurais pas le choix. Ah ouais. Amène-les ça. Pas le goût de... Et là, tu me prends une belle photo. Hey, man, fish on live en partant. Tiens, checkez ça, les amigos. Yeah! Shot de 5h15, ça. Tiens. On va continuer à pêcher avec ça. Hey, ça, c'est un esti de beau, en plus. C'est un beau, une grosse tête, là. Il y a un long corps, là. Ah, yeah. C'est quoi, 24 pouces? Ah, il y a au moins 2 pieds, là. On a des 30 pouces, à peu près. Et où ma pince? Ah, au moins 30 pouces, là. Attends, on va en reprendre un autre après. Hein. Oh, ça, c'est le beau de la journée, ça. C'est le beau de la fin de semaine, en fait. Je vais en prendre un avec mon téléphone aussi, là. Tiens. Hey, pogne-moi la face, au moins. Ah ouais, je te pogne la face. Qu'est-ce que ça, les beaux amis? Bye bye, le poisson. Oh, bye bye. Ah, wesh. Oh, oh, yeah. Oui. C'est beau. Oh, c'est beau, ça. C'est beau. Oh, oui, c'est beau. Oh, Chris, Yeah. Oh, yeah. yeah. Enfin. Alright, mon gars. Hey, c'est bon, là. Ah, je suis content, là. Yes, merci, mon gars. Ça fait plaisir. Merci pour le spot. T'as juste piqué au bord, là.
Parfait. Yes sir, fait que that's it. Comme vous avez vu, on a relativement fait une bonne pêche à Saint-Michel. La rivière Matahouin, c'est vraiment une très belle rivière. C'est une rivière qui est relativement étroite. Pas toujours, tu sais, c'est relativement peu profond. Il n'y a jamais trop de courant. Il y a vraiment du beau poisson, du poisson de qualité. On peut trouver là-dedans du brochet, de la chigan. On peut aussi trouver à l'occasion du doré. Il y a des spots à truites. Si vous avez la chance de monter dans le nord, dans le secteur Saint-Michel-des-Saints, Saint-Guillaume-Nord, je vous conseille fortement d'essayer d'aller pêcher la rivière Matahouin. C'est pas toujours facile d'accès partout. Par contre, je pense que ça vaut la peine de se forcer et d'essayer de trouver un petit spot pour aller la pêcher. Fait que, en gros, c'est pas mal ça. J'espère que vous avez apprécié la vidéo. Puis sur ce, keep fishing! Salut, à la prochaine!